umnumzane wethu ukuthi kuba mnandi ke kuthi akuthiwa kuziwe emfuleni. Haleluya. Amen. Ngoba siyayazi ukuthi sizawuphila kube mnandi. Kunendawo eBhayibhelini ethi hayi ukuba kuhle kwabazalwane bemchelo omnye. Ithi ke ngoku kunjenge-oli sehle ezindevini zika-Aaron ziyotsho emququmbelweni. Ithi kunjengombethe usehla phezu kwentaba. Uyabona kuba ungumuntu okhe wahamba kukho inkungu kumbethe awuva kawuhlakuwe kodwa uzibona sewumanzi. Ichaza ukuthi ke kububuhle babazalwane obo. Malibonga igama lenkosi. Besenza ntonye becinga ntonye. Haleluya. Haleluya. Siyabonga ke kakhulu bazalwane. Haleluya. Siyabulela bantwana bebandla likaKristu. Haleluya. uThixo makasincede nje mihla yonke kwindawo esikuzo sivakalise nje ubukhulu bakhe namandla wakhe. Haleluya. Ngiyambonga ke nami ndisasindisiwe bazalwane. Haleluya. Ndisaphilela inkosi uYesu. Haleluya. Siyabulela kakhulu. Amen. Umama ke usesemsebenzini malibonga igama lenkosi. Amen. Kodwa kube mnandi akhonda istophayo nje bazalwane sesikhona kule ndawo egameni lika Jesu. Haleluya. Masiye ke ezwini ndicela nje ezubuhleli phansi uthandaza ucela umoya ingcwele ukuthi umoya ingcwele vula ingqondo yami uvula inhliziyo yami izwi lakho mandilive. Thandaza nje cela umoya ingcwele ithi haleluya. Namhlanje ke bazalwane sesiya ezwini lenkosi. Haleluya. Okona nje ndifuna ukukuthetha phakathi kwethu bazalwane. Masithethe into ethi wonke umzalwane osindisiweyo. Wonke umzalwane osindisiweyo. Haleluya. Kumele ubana ahambise ilizwi likaThixo. Haleluya. Ndifuna nje sithethe ngalonto ukuthi wakube usindisiwe eyona nto ilindelekileyo kuwe ukuhambisa ilizwi likaThixo. Haleluya. Noba ulihambise njani bazalwane kodwa uhambisa izwi likaThixo. Malibonga igama lenkosi. Kungenzeka ukuthi uThixo akakuthumanga ubana imestratweni. Haleluya. Akakuthumanga okubana amboshumayela kulondawo kodwa wakubusindisiwe kunomsebenzi okumele buwenze wokuhambisa ilizwi likaThixo. Haleluya. Kunabantu bazalana bahambisa ilizwi likaThixo. Haleluya. Masenze umzekelo omnye ukuhambisa izwi likaThixo ngokuthi kwindawo ohlala kuyo nje uinvite umuntu ezendlini kaThixo. Ngafika ngaphakathi lo muntu afike asindiswe. Ichaza ukuthi lonto wena ubeyithuli kaThixo yokuhambisa indaba ezilungileyo. Malibonga igama lenkosi. Kukhona ukuthi haleluya ube ngumshumayeli apho uzawuma ezikoneni. Haleluya. Ushumayele ilizwi likaThixo abantu basindiswe. Malibonga igama lenkosi. Kodwa eyona nto kumele buyazi ukuthi awuzisindiselwanga wena, usindiselwe ukuze usindise abanye abantu basindiswe ngawe. Siyabanani bazalwane? Haleluya. Ichaza ukuthi akukho mzalwane kumele bana athi akanamsebenzi. Wonke umzalwane othe wasindiswa unomsebenzi. Haleluya. Haleluya. Futhi ukuze uzibone ukhula kuye uYesu Kristu kumele okubana ube nomsebenzi owenzayo. Ngoba akakhuli umuntu bazalwane ekungekho nto ayenzayo. Haleluya. Kumele okubana uzifundise ukuthetha nabantu ngoYesu okuwe ngaphakathi.
Siyafanana bazalwane. Hallelujah. Evangeli ayifuni umuntu othandisa sithethe. Hallelujah. Ifuna umuntu othethayo, ozifundisayo ukuthetha. Hallelujah. Icinga ukuthi ufumane inyweba yokusindiswa, but ithomi zakho thi ngo best friend zakho zona zibheke sihogweni, awufuni nokushere nazo indaba ezilungileyo. Kanti kumele uqale phakuzo. Hallelujah. Siyafanana bazalwane. Ivangeli leyo esinikweyo, asinikwanga vangeli yokuhlala bazalwane, asinikwanga vangeli yobana sibe zi-ornaments, but sinikwe ivangeli yokubana hambani niyokuzenza abafundi. Hallelujah. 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 Ukuhambisa ivangeli akuthatha ukuthi uthandaze kangakanani. Uyabona xa uyihambisa kulapho uzawuthi ukwazi uthandaza. Hallelujah. Mawuhambisa ivangeli kulapho uzawuthi ufunde nezwi. Lonto yondla umoya wakho iyakukhulisa. Abazalwane into abangeli babangakhuli bamendaweni inye kungenxa yokungafuni ukwenza into endlini kaThixo. Now lo mzalwane amendaweni inye ngoba mawusebenzayo lonto iyakutsala nje automatically ukuthi iye mthandazweni ambofunda izwi likaThixo. Siyabanani bangcwele. Hallelujah. Now sakube singabazalwane sonke silindele ukusebenza. Hallelujah. Icinge nje ukuthi wena kwindawo ehlala kuyo kwaziwa wena ukuthi usindisiwe, but akhona emina enye bazalwane ukuthi hallelujah makhelwane uYesu uyasindisa. uYesu weza emhlabeni ezela izono zethu. Hallelujah. Hallelujah. Now ndiyithi ebantwini okokuba awulishumayela ivangeli, ihlabathi lizawushumayela kuwe. Once uba ushumayela ihlabathi lizawushumayela kuwe. Wakube lishumayela kuwe ihlabathi liza kuwina ihlabathi. Hallelujah. Kodwa wakube bazalwane ushumayela uYesu Kristu, okokuqala abantu baqale bayazi into amabayithethe kuwe nento amabayenze kuwe ngoba uzivezile. Hallelujah. Masikhawuleze ke sifunde incwadi kaMarko 16, incwadi kaMarko 16 ngokukhawuleza. Hallelujah. Sithe wonke umuntu kumele ukuthi asebenze umsebenzi wokuthunywa nguThixo. Hallelujah. Ashumayele. Hallelujah. Akho bantu ba special. Hallelujah. Ungacinga ukuthi kuba uba unikane ebamba imic uspecial nguyena kumele bashumayele. Hallelujah. Sonke bazalwane apha emzimbeni kaYesu Kristu simiselwe ukushumayela. Hallelujah. Wakube wamkela uYesu, eyona nto ibangele uYesu akutsale emhlabeni wena akukhuphe. Hallelujah. Ithi thina sasingabalahlekile kodwa wasibiza ukuze singahambi nezinto zomhlaba. Ikhaza ukuthi into ebangela kutsale akukhuphe wenzela ukuthi nawe uhambe uyotsala abanye. Siyafanana bazalwane. Verse 15. uYesu uzibonakalisa kubafundi bakhe abalishumi elinanye. Okay. Izabe buthi. uYesu uzibonakalisa kubafundi bakhe abalishumi elinanye. Yes. Wathi ke kubo, hambani niye kulo lonke ihlabathi nizivakalise indaba ezimnandi kulo lonke elimiweyo. Hallelujah. Into yokuqala apha sakube samkela uYesu
singabafundi bakaYesu. Siyabona bazalwane? Amen. Wonke umuntu othe wamkela uYesu lo muntu ungumfundi kaYesu. Now apho Yesu thetha nabafundi ukuthi hambani niye kulo lonke ihlabathi. Hallelujah. Niyokuvakalisa indaba ezilungileyo, indaba ezilungileyo nguYesu Kristu lumamkeleyo. Amen. Funda phuthi. Verse 16. Yes. Lowo ukholwayo abhaptizwe wosindiswa. Yes. Ke yena ongakholwanga wogwetywe. Yes. Nansi imiqondiso yakulandelana Now. nabo abakholwayo. Apha uaddress wabafundi ukuthi nakube nishumayele obani othe wakholwa ludaba olu nilushumayelayo nizamthatha nimbhaptize. Izawuthi kwincwadi kaMateyu nakube nigqibile ukumbhaptiza nimfundise indlela yokubana kuhlalwa njani kuYesu Kristu. Amen. Siyabona bazalwane? Amen. Ichaza ukuthi sonke njengoba silapha sinomsebenzi. Funda ke phuthi. Nansi imiqondiso eyakulandelana nabo abakholwayo. Yes. Bayakuthi egameni lami bakhuphe idimoni. Baya kuthetha ngelwimi ezintsha. Okwesibini mamelana bazalwane. Wawukwamkela uYesu awulindelanga mfundisi uthile special ukukhupha idimoni. Wena wawukwamkela uYesu negunya kuyo yonke imimoya. Amen. Noma siyeka lento ingathi kukho abantu abaspecialize kwinto ezithile. Wawukwamkela uYesu bazalwane unegunya kuyo yonke imimoya. Kulindelekile ukuthi wena ukhupha amadimoni. Amen. Wena ukhupha amadimoni. Ungathi xa kuvuka umuntu lidimoni, ndiyobiza uba umonaka, ndiyobiza uba unikana. UnoYesu la Yesu kuba umonaka, la Yesu kuba unikana ukuwe. Amen. Into ebalulekileyo bazalwane, zithembe ukholo lakho qha. Hallelujah. Amen. Thetha ngelwimi ezintsha, funda phuthi. Verse 18. Yes. Bayakuziphatha ngesandla inyoka. Yes. Nokuba bathe basela into ebulalayo. Yes. Ayikukha ibenzakalise. Yes. Bayakuyibeka izandla imilwelo iphile. Okwesibini mamela. Wakube wamkela uYesu. Dikela noba kungavuka umuntu sisigulo kowenu. Beka isandla egameni likaYesu. Amen. uYesu bazalwane wakububiza igama lakhe uyavela. Hallelujah. Siyabona bazalwane? Amen. Thina singabafundi bakaYesu. Sukulindela umuntu. Yaza akonke ibhlungu njengoba nabantu ithi side singayiva neBhayibheli. Ithi uqalekise umuntu obeka ithemba lakhe emntwini. Khumbula kwenye igame silapha ku-N2 sibuye town. Caba umuntu usiso seqala kwamngene ifone. Ikhola lapha kuye. Hallelujah. Ngene ikhola ukuthi kukho umuntu ogulayo apha. Wakhwala wathwala isandla enhloko. Wathi yini uba umpostile usedlalini ngoku? Jesus. Icinga ubeka ithemba lakhe emntwini. Akayiqondi le ndawo ithi niyawubeka izandla ebantwini baphile. Amen. Wawukuba unoYesu bazalwane, unoThixo kuwe ngaphakathi. Umuntu ogulayo umbeka isandla aphile ngegama likaYesu. Ulindela umuntu. Hallelujah. Amen. Siyabona bacela. Kunamandla lapha kuwe. Suwathela. Even bantwana esikolweni. Makuthi kuthiwa kuyofonelwa
ifemele ubusithi khawume nisikhona into elifuna sibe siyenza ngokusayofonelwa abazali. Ngicela simthandazele. Amen. uYesu kuzabonakala ebazalwane, ubonakala phakathi kwabantu abenzayo. Uba wenzi sozumbono uYesu. Fundi khona le ndawo ngifuna sifike kuyo. Hloko ndaba ithi Yang 19. Teni ngathi ungcama ngojika kwezinhloko ndaba ngo? verse 19. Yes. Oh. Yeah. uYesu unyuselwa ezulwini. Yes. Emva kokuthetha nabo, inkosi uYesu yanyuselwa ezulwini. Yes. Yaya kuhlala ewongweni kwaThixo. Yes. Verse 20. Ke bona abafundi bayakushumayela kuzo zonke indawo. Now, into yokuqala abazalwane niyevubana abafundi umyalelo ebebeyalelwe wona nguYesu baphuma bayowenza. Amen. uThixo kuzasebenze ngawe yiba nenhliziyo evumayo. Yiba nenhliziyo bazalwane efuna ukwenza intando kaThixo, uzawubona uThixo esebenza ngawe. Ithaba abafundi bakube yena uYesu enyuselwe, bona baphuma bayokwenza lento bayicelelwe. Wansube nenhliziyo abantwana bakaThixo efuna ukwenzela uThixo umoya ongcwele uzawubona. Uzawabona amandla kaThixo. Funda. Inkosi isebenza kunye nabo. Inkosi yayisebenza kunye nabo ngoku. Iwangqina amazwi abo ngemiqondiso. Ingqina amazwi wayo ngemiqondiso. Ikhaza ukuthi uThixo ayona nto ayilindele ka ubona iSouth Africa ibhubha, mawubona iCape Town ibhubha, ulindele umuntu ozawuma avakalise yena ukuza zingqine. Namhlanje abazalwane sifuna ubani ngoLesithathu size ecaweni, ngoLesihlanu size ecaweni, ngecawe size ecaweni. Fika uhlale nje awukushare nje izindaba zilungileyo. Now lonke kubangela ukuthi nento ekuwe ngaphakathi ungayazi ibe ngathi uThixo ukhetha abathile. Sevana funda incwadi kaMateyu 5. Incwadi kaMateyu 5. Verse. Incwadi kaMateyu 5 verse 13. Ityiwa nokhanyiselo lwehlabathi. Yes. Niyityiwa yehlabathi nina. Yes. Ke ukuba ityiwa ithe yaphelelwa sisongo, Yes. yothiwa na ukubuyiselwa isongo sayo. Yes. Ayisenamsebenzi kuphela kukuba ilahlwe phandle. Now, ityiwa yehlabathi ngubani? Ngobani ityiwa yehlabathi? Sithi bazalwane ityiwa yehlabathi. Ityiwa bazalwane uyawazi umsebenzi wayo kukuzisa incasa. Ikhaza ukuthi incasa yokubonakala kwevangeli ilindeleke kuwe ngoba nguwe ityiwa. Ayilindela kangakwenye indawo. Nguwe ekumele ubani uvakalise ityiwa. Na ukunale ndawo ithuba ityiwa ithe yabunasongo yothiwa nina. Ikhaza ukuthi ubumzalwane kuthe akenza okulindeleke kuye engumzalwane umele kukuthiwane. Hallelujah. Amen. Tikukulahlelwa phandle. Yes, funda futhi. Inyathelwe ngabantu. Yes. Nina nolukhanyiselo lwehlabathi. Okwesibini thina siyintoni bazalwane? Silukhanyiselo thina. Ikhaza ukuthi apha kukhuba umnyama khona sithabazisa ukukhanya. Amen. Apha kungekho themba khona nguwalindele kuzisa ithemba. Amen. Apha kungekho Yesu khona nguwalindele kubani uzisa uYesu umveze.
ngoba ukhanyiselo nguwe. Yes, umzi ome phezu kwentaba awunakufihlakala. Kananjalo isibane asilunyekwa sigqunyuthelwe ngethunga, koko sixhonywa endaweni yaso, sikhanyisele bonke abasendlwini. Makukhanye. Hallelujah. Le ndawo ithi isibane singumzome phezu kwantoni kwentaba, kwaye futhi isibane sethu asisifaki phansi kwesitya. Ichaza ukuthi xa ungumzalwane ongafuni uhambisa indaba ezilungileyo, uthathe esi sibane sikuwe singuYesu Kristu wasifaka phansi kwesitya, but uYesu yena ulindele ubani usibeke ngaphezulu ukuze bonke abantu bakhanyiseleke. Amen. Wena ngumzalwane ozifihlayo, awufuni ukushumayela indaba ezilungileyo. Mangala mina bazalwane manje sithi umhlaba uyabhubha, umhlaba uyabhubha. Umhlaba uyaphela, kubi kulo mhlaba. Bazalwane sithi abazawukwenza incasa kulo mhlaba. Hallelujah. Amen. Sithi abazawubonakalisa ukukhanya. Uyabona lento siloko siyenza uthi ndisebenzele izulu, ndifuna upheka ufika wenzeni ezulwini. Ntona azawufika uyenze ezulwini. Wohlulwa ngumsebenzi apha emhlabeni. Umsebenzi wakho kohlula apha emhlabeni. Ha. Ayivanga iBhayibheli encwadi endumiso ithi izulu lelikaThixo ayilo lakho, umhlaba ngowomuntu. Ichaza ukuthi ngumuntu omele abuse umhlaba. Ngadala uThixo uAdam wathi Adam busa emhlabeni, wena ulindele ukuthi ubonakalisa amandla kaThixo apha kulo mhlaba. Amen. So ngicamela ubheka ezulwini kaniyeke izulu. Njengokubani ulapha usindisiwe, nansi into endifuna ukuyibuza kuwe. Bangapha abantu asebesindisiwe emveni kwakho. Ubusanda ukusindiswa, yenza make sure le message mayiphakamisa. Uba kudala uneminyaka usindisiwe, bakhona abantu abanothi mina ndashunyayezwa kumzalwane ubani. Bakhona. Awusindiselwa ngawena, awusindiselwa ngelizulu ulingcameleyo. Mawungumzalwane kumele uthiseke ukuthi into endiyivayo ngaphakathi kumi nabanye abantu mabayive. Amen. Ichaza ukuthi loo nto sisibane uyityiwe nesongo. Amen. Mhlanje abazalwane baleqa izulu bashiye kulo mhlaba konakele. Awufika sithini bantwana bakaThixo phambi koThixo? Ngophi umyalezo uyawufika uzise ntoni phambi kwakhe? uPetru umekali kwakho athi ngelanga ndashumayela kwaguquka 300 yabantu. Wena uzawuthini wena? Ncamele ezulwini uzawuthini? Uzawufika uthini wena? Uzawufika uthini? Kunamadoda awadlala umhlaba ayegcwalisa iminyiweyo, afika igcwalise kuguquka abantu. Wena uzawufika uthini phambi koThixo? Amen. Ngoba isibane uthe usinikiwe wasithatha wasifaka phansi kwesitya. Iqinge nje bazalwane, ungakubuyela engqondweni yakho ubale iminyaka wasindiswa ngawo, ukubale mingaphi imiphefumulo esindisiweyo ngenxa yakho. Mna ndinguwe benokwenza umthandazo,
ndithi Thixo ungandithathi ndisenje, ungandisuse emhlabeni. Manisusi Nkosi, manisusi. Funda bhuti sikhona silise. Makukhanye ngokwakunjalo ukhanyiselo. Makukhanye ngokunjalo ukhanyiselo lwenu phambi kwabantu, ukuze bayibone imisebenzi yenu elungileyo, bamdumise uYihlo osemazulwini. Dima, lukhanya phi ukhanyiselo lakho? Phambi kwabantu. Lukhanya phi bazalwane? Phambi kwabantu. Ichaza ukuthi ivangeli for ubibonakale ibonakaliswa nguwe. Uba wenza imisebenzi erongo engeyiyo yevangeli, ivangeli uyayonyelisa. Sevanana bazalwane. Amen. Uba uveza izikhamo ezingezizwe zobukumkani, ivangeli iyonyeliseka ngawe. Namhlanje bazalwane zingibangapha abantu abaye bathi xa kuthetha abantu abathi basindisiwe bathi siyabazi thina abantu bayaphosisa abasindiswa nganyani, kungenxa yabantu abonyelise ivangeli. Ivangeli bazalwane mayingonyeliswa ngenxa yakho. Malukhanye ukhanyiselo olukuwe phambi kwabantu, ukuze aba bantu bazongqina bona ubani uThixo ukho kwaye uThixo uyaphila. Kanje uyenyeliseka uThixo. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngenxa yethu uyonyeliseka uThixo. Ngenxa yezinto esizenzayo, because asikwazi ukubamba inyama yethu sifake imikhala kuyo. Amen. But all along silindele ukuthi abantu mababone uThixo. Jesus. Akho ayibona inkunzi yenkomo ayigubayo. Akho ayibona inkunzi yenkukhu, inkukhu kayikhangelela ukutya amantshontshayo. Ichaza ukuthi bazalane mawungenzi ngokwalendlela ngokwentando kaThixo, uyafana nenkunzi yenkomo ethi into ekumele uyibhekisa phambili uyibuyisela umva. Nenkukhu kayikhwayayo, ivangeli ekumele babantu bayibona kuwe, abakwazi ukuyibona kuwe ngendlela owenza ngayo. Abantu ekumele bayasindiswa bakwazi ukusindiswa ngoba abayiboni lento uthi yasindisa. Abayiboni. Bantwana bakaThixo, mayingonyeliseki ivangeli ngawe. Makungenzeki ukuthi uyonyeliseke ngawe ivangeli. Kawube ngumuntu oziceleleyo, ndithi siya konke ulandele uThixo. Niyayazi ukubana kunezinto bazalwana ezisibambile noba abantu bezenza, but sibanjwana ngamazwi siwathethe kuni ngelinye ixesha. Uyabona amazwi endiwashumayele kuni kuthi xa ndibona izinto bezenza abantu nenyama yami ifuna ukuzenza, kodwa kusuke kuvuka amazwi bangaphi abantu abangazumbona uYesu ngenxa yami, ndibe mna ndimshumayele. Amen. Malukhanye ukhanyiselo lakho phambi kwabantu. Amen. Ukuze abantu babone imisebenzi emihle kaThixo. Jesus. Alikhanye ezulwini bazalwane, likhanya apho uhamba apha emhlabeni.
Ngaba xa kunofika emsebenzini osebenza kuwo sithi sifuna umzalwane ubani ungakwaziwa. Wakwaziwa. Mamelani bazalwane, ndinixelele uMoya Ongcwele uyasifundisa. Uyabona uba okho obedience kuMoya Ongcwele uzoba injubaqa yomzalwane. Njalo straight. Uzoba ngumzalwane ongalawulekiyo. Uzoba ngumzalwane othi uMoya Ongcwele kubhekwe right wena ubheke left. Amen. Because why bazalwane awufuni ukucontrolwa nguThixo. Amen. Yazi kwikhampani endisebenza kuyo yayindimndodwa umuntu omnyama sebenza namaqhele. Hallelujah. Yawazi amaqhele uthuka kwawo. Lantil sithi gqilibele sitsho nami ndiphindise. Litsho nami ndiphindise. Kunemini uMoya Ongcwele awafika kuwo. Wathi uba unje bazawundibona njani ababantu. Amen. Nalapha edoksini apha etown sekwenza fridge ezinkulu pha silungiswa pipe. Wathi uMoya Ongcwele kuma ubana wena yonke into abayenzayo xa besiba na uyaba, xa bethuka na uyathuka. Bazanibona njani? Amen. Mamelani bazalwane, ndayongena emva kwefridge, kukho eza fridge ezinkulu zivuthela umoya. Ndayongena emveni kwayo ndafika ndathandaza ndarependa. Ndathi Nkosi ukusuka namhlanje ndiyaguquka. Ndiyohlukana nalento. Mamela kwathi kungena omnye umfana endandisebenza naye okwakuthiwa nguFaizi, wangena emnyango wathi Eric wasitsho ndathula. Waphinda weza wasitsho ndathula. Wafika uFaizi weza kum wathi Eric uthena uright? Ngoba ingxaki uqhela ubana ndiqhela ukuphindisa ngaso. Wathi right? That I'm right fine. Right. Are you sure? That I'm right. Mamela ndixelele. Lo muntu ndithetha ngaye even naye wayehamba icawa. Fana sobabili. Hayi Nkosi yakho. Yayingunansi into ayibona. Into ayibona new apostle ne? New apostle wayeyinto pha inxibeza bhatyi zimnyawa neshethe emhlophe. Amen. Amen. Kodwa isimo sethu singatshintshanga. Jesus. Mamela wathi ndakuthi kuye kukho into uMoya Ongcwele ondixelele yona. Wathi yintoni le? Ndathi uMoya Ongcwele uthe kum uba ndithuka njengani, ndisenza njengelihlobo nenza ngalo, ungabonakala njani phakathi kwenu. Waqale wakhuza kwayena, kwavuka isazela kuye ubana hey Eric le nto uyithethileyo inyani. Mamela mntakaThixo, ukuze abantu abangaphandle bangalonyelisa izwi likaThixo udinga wena ube ngumzekelo. Amen. Ukusuka ngoko ndicela lo mfana zange nditsho uba makayeke ukuthuka kum. Zange nditsho. Wayethi noba uyathuka abuye athi lo ngumzalwane. Mamelani bazalwane, unako ithuba lokurependa, guquka. Sukuhambisa ivangeli bazalwane engazubonwa ngabantu. Hallelujah. Vangeli zakonyelisekanga ngawe. Hallelujah. Siyafanana bazalwane. Bible
ifule igcwele izinto bazalwane ezisinqandayo. Hallelujah. Idithi iBhayibhile lahlala umzimba wena omdala. Lahla. Vuma ukulahla lo mzimba omdala ukusokolisayo unesono. Hallelujah. Uyabona lo mzimba kude kubonakala ukuthi mawuhambayo wena mola ubona osisi benxiba izinto kunyanzele kujike wenze nje lahla. Ukuze kuzobonakala uYesu ngawe. Malukhanye ngokunjalo ukhanyiselo lenu phambi kwabantu. Nawukhanya phela. Nabantu bebehalela ukusondela bayadana. Abheke. Cela umoya ngcwele malukhanye phambi kwabantu ukuze bayibone imisebenzi yakhe. Siyathandaza masigqibeze incwadi kaMateyu 25. Dithe bazalwane sonke njengoba silapha simiselwe njengoba nifundisa izinto simisela ukuhamba siyokushumayela ebantwini. Incwadi kaMateyu 25. Simiselwe sonke mamelani bantu abatsha ukuze babone uYesu. Abantu abatsha nidinga ukuphila ubungcwele kulo mhlaba unesono. Futhi lonto yenzeka. Yenzeka. Dinga ukwahlukana nemijolo. Dinga ukwahlukana nezo. Lukhanye ukhanyiselo lakho phambi kwabantu. Hallelujah. Hallelujah. Lukhanye bantwana bakaThixo phambi kwabantu. Kunabantu njengoba ukholwa abakujongileyo. Nabantu abakujongileyo. 25 verse 14 ma. Hloko verse 14 kunesihloko. Yes. Umzekeliso ngezicaka ezazigciniswe imali. Yes. Verse 14. Kuya kuba njengomuntu owathi eza kuhambela kwelinye ilizwe wazibiza izicaka zakhe. Yes. Wayigcinisa kuzo impahla yakhe. Esinye usinike imali ekuMawaka5 erandi. Yes. Esinye ekuMawaka2 nesinye ekwiwaka elinye. Yes. Ezinika ngokwamandla azo. Now nansi into ekufuna siyibambe. Aba bantu banikwa ngokwamandla wabo. Yeah. Bonke aba bantu noba zingangalingane izinto siyayibonisa into ebangela ukuthi mazingalingane kungenxa yamandla wabo akubo. Hallelujah. Into yokuqala kumele uyibona apha uThixo uyamthanda umuntu. Akasazi uThixo ekwazi ubana ngeke umxwaye u50 kg akunika u50 kg. Hallelujah. Kayenzi lo nto uThixo. Into yokuqala apha engifuna uphinde uyibone. Kwaba bantu njengoba benikwe ngokwamandla wabo kulindeleke ukusebenza kubo ngokwamandla wabo. Ikhazi ukuthi ivangeli kudinga kuyishumayele ngokwalamandla unawo. Lamandla unawo akulingene for ukwazisa abantu ngoYesu. Hallelujah. Soba ngumzalwane
Lindela ngawaphi amandla walindeleyo unawo. Akuyifunda indawo kaGideon bana wathi uGideon esithi wathi hey phakama Gideon. Wathi kuba uthi kuThixo utsho nje ngani ubana sikule meko inje. Wathi uThixo hamba ngalamandla unawo. Ikazi ukuthi lamandla uThixo akunike wona. Uyayazi unako ukumshumayela khawungqine ngaye. Khawushumayele yena. Makuthapha ngaziwa khona ufike wena umazise. Ngokwalamandla unawo. Funda mama ngokukhawuleza. Wahamba ke verse 16. Yes. Eso sanikwa ekumawa ka5 sithe kwangoko sasebenza ngawo. Okokuqala wasebenza. Amanye amahlanu. Hamba mama. Ngokukwanjalo neso sanikwa ekumawa ka2 sazuza amanye 2. Yes. Ke sona eso sasinikwe ekwiwaka elinye semka saya kuyimbela sifihla imali yenkosi. Uyabona kunabazalwana abangulomuntu abangulomzalwana abangafuna ukwenza nto emzimbeni kaYesu Kristu. Behleli nje oko bane-excuse. Uyabona ubani ngumzalwana one-excuse sazukhule kuYesu. Sazukhule. Ungasindiswa omnye ngoko afika wena 3 years ukhona usindisiwe. Asindiswe. Alibonke igama lenkosi. Ithi into emchisayo ashumayele. Ushiyeka wena usahleli yena ashumayele. Umane usithi ukubana lo mzalwane wasindiswe emveni kwambathi kuwe kube kungekho sikhamo. Ngoba ungumzalwane wena ongafuna ukwenza nto italento oyinikiweyo uyingcwabile. Ngcwabile. Noma uThixo efuna ukufaka umoya wakhe kuwe akakwazi ukuwufaka ngoba ufika kukho ingcwaba kuwe. Izyo yakho ingcwaba. Izyo yakho. Abazalwane babili bahamba bayosebenza. So ilibali into ethi banikwa ngokwamandla wabo baba. Bayosebenza. Lo wayingcwaba funda mama. Wathini ingcwaba mama? Verse 19. Yes. Emva kwexesha elide yabuya inkosi yezizicaka yafuna ingxelo kuzo. Yes. Seza eso sasinikwe kumawaka 5. Yes. Siphethe kwanamanye 5. Yes. Sathi Nkosi ubundigcinise imali ekumawaka 5 erandi. Nkosi yami. Nathi ke enye mhlekazi ekumawaka 5 endithe ndayizuza. Mamela mezalwane. Once ube ngumzalwane ovumayo ukusebenza awusoze ungazuzi. Into ebangela ukuthi abazalwane bangazuzi kungenxa bana abafuna ukusebenza. Masanda umzekelo nje abazalwane unikwa nje umsebenzi ngoba apha sifuna ukhule kuyanyanzeleka sikunika umsebenzi. Sithi apha before ingene inkawu ezitulo masibe clean. Awenzi ivini lonto uzokhula kanjani? Into ezawusuke yenzeke yiyobana mawubona abakhulayo uzoba nomona. Akawabeva abantu abazalwane anesithi kutheni kusetyenziswa yena oko kodwa xa nikwa yena khona yenzayo hayi ananto yawuthetha. Oko wena ungenanto yawuthetha. Oko wena ungenanto yawuthetha. Oko kule minyaka ingaka usindiswe ngayo awunanto yawuthetha. Hallelujah. Kule
mingaki iminyaka usindisiwe awunayo into yokuthemba awunayo. Hallelujah. Bazalwane ukuze umsebenzi kaThixo uhambe. Uyabona bazalwane? Aninixele lento. Whatever mina endiyenzayo emsebenzini wami iyashumayela kubo. Ibana mina noba sendiyibukela into eyazi abantwana bami. Uba ayinanto endifundisayo ngiyenza ayiyeke nini. Nceda ntoni asibukele ndingasifundisi nganto ngoThixo. Isifundisa ntoni? Uyabona ndifuna ukukuxela lento. Ngicela abazalwane, ngicela abazali babe yi4 bezapha ngokukhawuleza. Ngifuna ukukubonisa lento. Ngicela nje ngokukhawuleza. Ngifuna ukubonisa lento bazalwane. Uyabona xa ungumzalwane ongafuna ukusebenza. Ngifuna ukwenzela lo mzekelo. Ngifuna umzalwane izabhude ke ungikolele man mhlawumbe unefiva. Ngikolele kodwa ngithanda nje umzimba wakho. Hallelujah. Ngithanda umzimba wakho. Niyababona abazalwane? Masithathe lo mzalwane ezuba ngumzalwane onamandla. Hallelujah. Ngokusebenza. Apha endlini kaThixo. Mamelani ndinixelele. Njengoba engandifuna unibonisa into, ngicela nimele ihlobo, ngicela imasiwo mzalwane wami, imasiwo. Imani ngapha nina abazalwane. Ngicela ngikhuphe izandla zakho ebhotini. Ngifuna unibonisa into. Hallelujah. Now, lo mzalwane lento endinibonisa yona yinkqubo yebandla. Xa kuthiwa ibandla libheka ngapha lo mzalwane ubheka ngapha. Ichaza ukuthi kulindeleke bonke abantu babheke ngapha. Now nansi into endifuna unibonisa yona. Masithi ke uzawuthatha istep ne. Lona umzalwane uzawujoyina wena kubamba, umbambe umqinise futhi. Ngicela niqine ngalento niyenzayo abazalwane. Bathi uzokuthatha istep wena sobheka phambili. Hallelujah. Njengoba umbambile mzalwane, umbambe mzalwane, sombamba kancane futhi noba ungambamba apho inkampu ngalo yakho. Hallelujah. Ngoba ngifuna umdonsele emva lo mzalwane. Bekelani bazalwane, bekelani nina, bekelani. Bekelani bazalwane, ha. Ngifuna umdonsele mbambe mzalwane, nombambe mbambe. Mzalwane nomthatha istep phela phambili, umdonsele emva. Mdonse hamba mzalwane. Uyabona ubani imaka yini? Uyabona ngopho ohlulwayo. Ngopho ohlulwayo. Ichaza ukuthi lo mzalwane usenako ukuthatha iload. But now ngaphinda mbambe mzalwane. Makuphinda isa mhlaleni. Kuphinda kufika lo mbambe nawe mhlalifa la mzalwane baba lo mzalwane. Kuphinda kufika omnye umuntu. Ngoku lo mzalwane afuna ukwenza umsebenzi kaThixo. Wongeze enye iload yokumdonsela emva. Mdonseni bheka phambili mzalwane. Ngiyambona lo mzalwane. Akakwazi ukubheka phambili. Mawungumzalwane ongafuna ukwenza umsebenzi kaThixo. Udonsele emva umsebenzi kaThixo. Now, mamela. Hallelujah. Ndifuna ke ngoku. Isasini. Makujoyina usilusapho dibana nalo mzalwane nitsalele phambili. Nina mtsalele nemva. Now kungena usilu. Bona batsalela phambili makiwe. Jonga ngiyabona kephi imani. Kufika umuntu azawufika sebenze naye. Nawe aphinde bheke phambili. Namhlanje ungayibona lento. Sufuna ukuba ngumuntu osonga izandla ebandleni kaThixo. Oh Jesus. Oh Jesus. Man. Kawuze mntakwethu ndifuna uze nawe kwenzelwa mntakwethu lo ndizalwa naye. Mano ngosingomngane. Ngosine yena pha kwabezimveni kwam. Ngokuthi naye makazoshumayela namhlanje. Siyamamkela namhlanje. Azoshumayela namhlanje. Hallelujah. Now, sithe lethu iyatsala ya. Babambeni bazalwane. Babambeni. Ngifuna ukubonisa lento. Ngaya mntakwethu wena bamba apho utsalele emva kwakho. Makiwe phambili. Jonga uba kwenzekani. Ichaza ukuthi abathathu
batsalele emva kuyaphinda kuyasindeka. Ngizani yabona? Ayabona ufasta kakhulu. Bamba! Maphekwa phambili madoda. Yabona kuyahonga. Mamela ndinikalele. Sesiqhubezela. Ndifuna ukunibonisa inkqubo yeba. Bambana nonke madoda. Nansi into ekumele iyenzeka. Nithathe isteps nonke. Nipheke phambili. Bhekani phambili nonke. Mamela. Masasebenza sonke. Akuzubakho umthwalo ebandleni. Hayi Nkosi yami. Ngoba sisebenza sonke. Angiphinde ngithathe ezinye steps. Hayi Nkosi yami. Niyabona kulula. Kuyahambeka bazalwane. Asibakhobela izandla engahlala. Ebandleni bantwana bakathini. Isiphiwo naso sebenza. Nkosi yami. Suba ngodonsela abanye emva. Suba ngophelelisa amandla kwabanye. Niyazi kunabantu ingqondo zabezimo. Haleluya. Uyabona mama? Kunabantu abangakubonisa ivini into ongayiboniyo. Nabantu. Kunabantu athi mama ukhonza kakuhle. Fika nje ukhe wambona. Mbonile nendlela athetha ngayo bethetha nawe engakhanga ayibone lo muntu. Kunabantu abayipoison. Yabantu. Kunabantu ababekwa nje baplantwe nguSathane ebandleni. Yena bonisa abanye mistakes zabanye engafuni ukwenza nto. Funa ukwenza. Bonisa into ongaziboniyo. Andana bakathixo. Masibeni ngabazalwana abasebenzayo. Noba usanda ukusindiswa noba kudala usindisiwe. Uba kudala usindisiwe ubukade ungasebenzi. Khawu invite umuntu ukhonge xa uqiniseka ukuthi uyainvite. Qiniseka kunomuntu. Qiniseka uma mamela bazalwane. Qiniseka abazalwane ongababoniyo apha. Khawukhuzidine. Bakhangele. Qiniseka. Suba ngodonsela inqwelo emva. Inqwelo mayingongezeli load nguwe. No. Khona le ndawo neyifunayo yalomfana man. Sive lona umfana wesithathu. Hayi Nkosi yami singabi nguwe. Siyathandaza. Funda lo wesithathu. Verse 24. Seza ke neso sitaka sasinikwe kwiwaka elinye. Yes. Sathi Nkosi bendikwazi wena ukuba ungumuntu ongqongqo. Ima okokuqala lo muntu uyamvuka uyayazi ubani uThixo unjani. Bazalwane apha kuthethwa ngoThixo apha. Uyamazi ukuthi uThixo unjani. Kunabazalwana abaenjoy isono kungeba bamazi ukuthi uThixo unjani. Basenjoye ngokuba maziyo. Emazi ukuthi uThixo unjani ungqongqo. Bathi umbona akafuni futhi. Funa ma. Ovuna ongakuhlwayelanga. Abasibini nanko exoko. Uyaxoka ngoku. Ngoba kunabazalwane always bazalwane. Makufuneka benza umsebenzi kaThixo baveza i-excuse. Kunabazalwane abanoThixo abayimisebenzi yabo. Kakufuneka zokhonza uThixo. Akholele
ubani ilanga la ngecawe makaliphangela afumane imali eninzi kunokuba khonza uThixo. Ichaza ukuthi uThixo wakhe amxabisileyo ngumsebenzi. Abanganikwa iofu adantu nobo aqili wabazalwane. Akwaxoka ngoku abakuzayo uvuna apho ungatyalanga khona kanganikwe imbewu, kangayinikwa imbewu bazalwane. Mawunikwa imbewu kumele aphume isiqhamo khona. Awukeni uzothi ngokuvuna apho kungalinywa ngako kungatyalwa ngakhona kutyaliwe. Abazalwane abanenhliziyo nikanibona laa nto esikolweni kodwa yintona ijavelina onantsimbi ingaka yintoni na intana. Kunabazalwane abanenhliziyo eziyilaa nto angaqhekekiyo inyangane. Uyabona inyangane xa uyibethe iyakhwitha. Always lo mzalwane ulele eqhingeni akafuni ukutshintsha. Lele eqhingeni xoka kuThixo vuna apho kungatyalwa ngakhona. Unikiwe imbewu. Iva mamelani ubuzawuthi funda mama. Uqokelelo ongakulimanga. Okay. Bendisoyika ndaza ndaya kuyembela ndayifihla. Into leyo mbelayo wayifihla kodwa bethe nkalu. Ichaza ukuthi bekulinyiwe. Bekulinyiwe apha. Bazalwane kunendawo ekufuneka sisuke kuzo. Suke. IBhayibhile, niyabona iBhayibhile? Mamelani ngixelele. Yabona iBhayibhile bazalwane. Niyibona iBhayibhile? iBhayibhile isifundisa ukuthi abantu abanamaqhinga abahamba noThixo sathini isiphelo sabo. Abantu abahamba noThixo ngokulungileyo sathini isiphelo sabo. Ilapha eBhayibhileni. Ndike ndathi ngecawe xa ndifundisa abazalwane ndathi abazalwane ubeva indaba bathetha ngalo ngoSolomoni uba Solomoni wayibamba. Yabuza kubo okokubana why uSolomoni ebhala incwadi yezililo. Nanike nayifunda bakutheni. Thena uSolomoni selila njengoku. Akwasibini mamelani ke ndifuna umbonisa yona ze nihambe noyifunda. Uyabona kula ncwadi ibhala incwadi yamaHebhere kubhala amaqhawe okholwa akekho uSolomoni. Asitsho kuSolomoni wathi xa kucacela wathi ngicela ubulumko. Hey, zangatsho. Mamela ndikuxelele bazalwane. Uba awuhambi ngentando kaThixo uThixo aka-respect umuntu uThixo. But ayona nto ayihloniphayo uThixo yintando yakhe. Uyabona uSolomoni wathi wakuba inkosi. Abona ba ha zonke izimvu zezami zawuthatha endiyifunayo. Hayi zawuhle endiyifunayo. Ngoku yabona xa ufunda iBhayibhile ba izawuthi wathi uThixo ngoku ebethe kwindlu kaSirayeli ningathathi iintombi zamaFilisti. Wahamba wayothatha iintombi zamaFilisti wazifaka kwindlu kaSirayeli. Mamela ndifuna ukuxelela nje into encinci isiphelo sikaSolomoni. Iza kuxelela ukubana waphela uSolomoni ayokunika imihlabelelo kuBhahali kwizithixo. Ngaswayo umve bhala incwadi yezililo ngoba into ebeyixelelwe nguyise uDavide uyilahlile.
walila wathi mina ndandinobawo awayendaluleka esithi Solomon nyana wami uzumthanda uThixo ngenhliziyo yakho yonke uzubamba amazwi womthetho awaphuma kuMoses awulahla uSolomon namhlanje umfaka izililo lila yabona ka ngumzalwane ongafuna ukuhamba ngentando kaThixo uzoba nexesha ebusuku uvuke udliwe ipain wena wedwa ulile Ndiyithethayo masibeni ngabazalwane okokuqala into mawuyisuse kuyo susa amaqhinga suba ngumzalwane onamaqhinga suba ngumzalwane ongenanyani suba ngumzalwane always bazalwane uloku ukhangela ichannel elungele wena into zikaThixo zenzela ngokulungela wena mamela ndinixelele bazalwane